Kün şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün fevralniñ ekisi ve Qırım işğaliniñ 1071-incisidir. Studiyada Müslim Ümerov buluna, bizim şimdiki efirimizde böyle haberler. Rusiye vatandaşları Kremlniñ Ukrainağa qarşı yapılğan areketleri aqqında laf etmege qorqalar. E, bizde böyle laflar içün apiske tüşmek mümkün. Ukraina uçağına qarşı yapılğan ücümniñ delilleri mahkemege teslim etilecek. Ukraina territoriyası üstünde bulunğan uçaqnıñ bozulğanını tasdıqlay. Keriç bazar satıcıları keçitni qapatmağa azırlar. Biz bir-birimizniñ artından yürermiz, Ukraina zamanlarındaki kibi, ve yol çalışmaycaq. ATO rayonında Grad ücümları devam ete. Rusiyeniñ işğalci ordusı Avdiyivka ve Vodânoyege ücüm ete. Atışuvlarğa eñ ziyade Verhnetroitskoye ve Mariupol yönelişindeki mesken yerler oğrağandır. ATO matbuat ştabı bergen malümatqa binaen, umumen 67 kere ateş açılğan. Kün devamında eki arbiy elâk olğan, on kişi zarar körgen, dördü ise yaralanğandır. Basqıncılar Ukraina qoruyıcılarına qarşı bir qaç kere ücüm etmege tırışqan olsa da, mağlübiyetke oğrağanları içün keri qaytmağa mecbur qalğandır. Añlaşmalarğa baqmadan, aqşam cinayetçiler Avdiyevka rayonında kene de bizim tarafımızğa qarşı ateş açqanlar. Avdeyevkada Ukraina havfsızlıq hızmetiniñ keşifçileri Ukraina tarafına qarşı ateş açmasınıñ korrektorını yaqalanğandır. Bu 44 yaşındaki Qırım sakini Andrey Tretyakov. Onı Kiyevge alıp ketecekler. Tretyakov terroristik teşkilât teşkil etüv teşebbüsi maddesi boyunca qabaatlana. Qabaatnı tasdıqlansa, Tretyakovnıñ mülkü musadere etilip, sekiz, on beş yılğace serbestlikten marum etilecek. Ne içün Donbassta kene de cenk başladı? Radio Svoboda jurnalisti böyle bir sualnen istilâcı devletniñ paytahtı Moskva sakinlerine ve şeer musafirlerine muracaat etti. Kerçekni aytsam, anda vaziyet kerginleşkenini bilmedim ve, menimce, mında bulunğan adamlarğa ep bir. Kerçekten de, balalar, canıñız ağırmasın. Bu Ukraina Silâlı quvetleri degil, bu muvaqqat akimiyetniñ aydutları, olar faşizmni ve banderalar ğayesine qol tutalar. Men añlayım, lâkin bu aqta laf etmege istemeyim. Ne içün? Çünki istemeyim. Aytmağa qorqasızmı? E, bizde böyle laflar içün apiske tüşmek mümkün. İşte onıñ içün. Bağışlañız, bizim zamanımızda degil. Cevap bermege qorqasızmı? Elbette. Ukraina Arbiy deñiz quvetleriniñ uçağına atılğan qurşunı halqara mahkemesine yollaycaq. Uçaq Qara deñizde Rusiye tarafından zapt etilgen Bur qulerden ücümge oğrağandır. Şimdi uçaqta ekspertiza keçirile, fevralniñ birinde Ukraina yük uçağı Ukraina deñiz zonasında idman uçuşını becergende oña qarşı ateş açılğan aqqında hatırlatmalımız. Ekipaj zarar körmegendir. Arbiy prokuratura uçaq qaytqan soñ ücüm vaqiasını qayd etip, qurşunlarnı belgilemek içün ekspertiza keçire, çünki bu delildir. Bu Qırım işğalinden soñ arbiy istilânı tasdıqlay. Tapılğan qurşun Ukraina territoriyası üstünde bulunğan uçaqnıñ bozulğanını tasdıqlay. Aynı vaqıtta Rusiye Federatsiyasınıñ Mudafaa nazirligi Ukraina Mudafaa nazirligine arbiy-diplomatik muracaatnı taqdim etkendir. Rusiye Ukraina uçağı bir bur qullelerini aylanıp keçkenini provokatsion areketler dep tanıy. Ukraina Arbiy deñiz quvetleri ştabında bildirgenlerine köre ise, uçaq Ukraina deñiz iqtisadiy zonasında bulunğanında oña qarşı rusiyeliler tarafından ateş açılğandır. Keriç iş adamları keçitni qapatmağa azırlar. Fevralniñ birisinde şeer bazarında miting keçti. Eñ ziyade satıcılar kira içün fiyatlarğa itiraz bildireler. Olarnıñ işandırğanlarına köre, eger olarğa kiralıq fiyatnı eksiltmeseler, olar fiyatları kötermege ya da öz biznesini qapatmağa mecbur olacaq. Bazıları bu narazılıqnıñ aqibetleri yaramay olğanını bildire edi. Eger bir şey yapmasalar, keçitni qapatacaqmız. Biz bir-birimizniñ artından yürermiz, Ukraina zamanlarındaki kibi, ve yol çalışmaycaq. Siz bu iş içün türmede oturğanıñıznı istemeyim. Şimdi siz açuvlısız, şimdi siz aqılsızlıq yapasıñız. Men 44 kvadrat içün 18 biñ rubleden ziyade para töledim. Şimdi mende 44 kvadrat metr. Biz endi 1200 ruble soqaqta bir kvadrat metr içün töledik. Sıcaq yerde degil, konditsioner içün degil, sadece soqaq içün, özümiz qurğan ticaret noqtalarımız içün. Endi insanlar Krasnodarğa, Aqmescitke barıp şeyler ala, bizim ticaretimiz ise tüşe. İnsanlar bizde bir şey almaylar endi, bu fiyatlar köterilgeni içün. Biz fiyatnı köterip olamaymız, çünki kimse satın almay. Qaranlıq, cayav keçitleri, tayğaq yollar, soqaqlarnıñ yarıqlatuvı çalışmay. Bunıñ episi cayav keçitlerinde insanlarnıñ ölümleriniñ sebebi. Bu malümatnı Kefe sakini internet ağda bildirdi. 21-ni on daqqa keçe, bir fener bile yanmay, bir şey körünmey, cayav keçiti yarıqlatılmay. Mına böyle şekilde bizde insanlarnıñ havfsızlığı içün tüşüneler. Er afta cayav keçitlerinde insanlar öle. Bu daqqalarğa böyle haberlerimiz edi. Nevbetteki zaman efirlerimizni qaçırmañız. Körüşkence.